Hello bayapsong, norokno haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe nokni bagwi tini haino hai tei kaisa video tubui phaikha Santi Lokhi Devi ni. Bo khoroksa mwtai phone tei mwtai romjak phone, hwnkhe phoning interview twi call khaijagwi swngjakmani tamo hinwi sakha, norok khwnai naidi bo tamo hinwi sa. Hwnkhe belai kheno uanama singcha bo, bo hai khe ama hai khe gosika, hwnkhe ang to siliya, hwnkhe norok khwnai naidi bo tamo hinwi interview rikha. Hwnkhe bayapsong norok ani video nainani swkang, tabukbo ani channel kwtal hinkhe subscribe khai ridi, tei ano support khai di, nokni bagwi teibo kaham kaham video swnamnani bagwi. Hinkhe phaidi chwng tabuk nai nailainai tei khwnai nainai. Tabuk to Tripura haste gwnangwi. Nang waisa bai call record dekhai to. Ehe, nono ang swngma se do. Tabuk to Tripura haste gwnangwi kwbangma kwrwng kwrwng khai, kwbangma kwrwng kwrwng bwkhakni no, nono tabuk sarwi tongo. Omo bahai wngno sir. Omo thang khe da hamno. Ani nogo, ani nukhungo kisa hamya chaya wngwi tongkha. Ang a jaga thangkhe bahai wngno hwnwi swngwi tongkha. Omo twino kisa nono sahoma. Khwnadi, joto ha saka o achai phaiwi joto jar jar kormo lekha, jar jar kormo khondo bai se manjago. Hwnkha hinkhe mwtai o jekuno nayani, ba chwng ha saka o mwtai mama jaga hwde hano hwnwi joto jaga thangya de ba. Bo mwtai go jar jar rasi miligwi hamani se. Doctor thangwi bo lumani khoroksa bo bai haphano tei khoroksa bo bai haya tongya de bo thwigo, bo to hai. Acha, mane kwbangma jagao thangwi naikha hamya, nini phola kwtharo thangkha, Debogurda hwn Paresh Debbarma, bini thangkha hamya, go mani ro, Santi Lakshmi Devi songro, ora hamno, sir kisa nini bisingtwi, nini channel ni bisingtwi number ma hwnkhe, nini thangnani. Bo jaga Bwkha ani oro hwnkha hinkhe ang rugi naya. Mane je rugi phainai, bo bumano khama sepengnai hai se. Nije saksa, nije bektigoto si saima haga ani oro hwnkha hinkhe. Twmani hwnmale mwtaino seba khaiwi nini dhormo, tabok ba soito jug soito dhormo. Bwkhano bisas khaiwi orono ang hasinai. Amani orono ang hasinai hwnwi bwkhano bera khe hanai. Mane bwkhano beraya buile hakhe naijagwi hangi ba angbo hakhe de thangnai hwnwi phaikha hwnkha hinkhe haya. Hai phano hokango telangnai bo ang, hokang kherei narwknai bo ang, ano bwkha beragwi Santi Lokhi Devi ama narwknai hwnkha hinkhe ang bono narwk rwmagwi. Jodi si ani oro naijak phaigwi ano se no ama Santi Lokhi hwnwi se khumaliya hwnkhe bo hwnkha hinkhe sorgo bas. Ang bo to haino le ang direct sai rwgwi. Hai phano bwkhano le ma beranai. Haphano ani oro rugi naijaknai hwnwi bwngsa rang puisa nangya. Je ani oro tongmani ani bwsa bwtwi rw phaimani bono no ang cha rwgwi kha rwgwi rohogo. Jodi se amano char musugo, kharo musugo hwnwi bazar hati khai cha rw phaikha hwnkha hinkhe chakiri gwnang jitini cha rwgwi kha rw magwi, chakiri kwrwi rugi naijak phai hwnkhe bono no katlam khaigwi nairwgwi cha rwgwi. Hai phano jodi se tabo ani oro somoso kwrwi kha hwnkha hinkhe baigotia ani bwsa wng tongnai rokno ani oro rugi phaijaknai, naiphaijaknai kwrwi. Nirok bono pai rw phaidi. Hinkhe borok hakhe joto ha sakani 19 dopha 19 jati ani bwsa. Joto nirok takhuk bukhuk nailai khe si hanai hwnwi hakhe nairogwi rohogo, kuno rang ri nangya. Twmani hwnmale ha sakago siba baigotia tongba joto ha sakago kwrwi si kwbang khu. Chakri ba ta bang ba. Haini bangwi no jono waisa, jono waisa khe nailai di. Joto nirok ha sakani 19 dopha, 19 jati. Buma kaisani bwsa hwnwi nairogo. Rang ri nangya, tobo o phainai amano cha rwnai, kha rwnai, tong rwnai hwnwi tobo kha hwnkha hinkhe. Bwta hai hinkhe ang naigwi, je rugi naijaknai bo bwkha le ma beranai. Amani oro no ang hasinai hwnwi ma beranai. O buile oro thangwi hain thw, ang bo hakhe de hain jano hwnwi nok yapri para rok phuru sing hakhe yapri segwi rwui phai ha hwnkhe haya. Bwkhano le beragwi. Baba khwnagra de. Rugi je kuno rugi no ang kwdwk tong roya. Twmani hwnmale ani oro nok huk kwrwi hwnkha hinkhe nirok khukphang kaham khe sakha hwnkha hinkhe 7 din, 9 din, 15 din khaiwi borokno some somegwi rogwi rogo. Mane aswk bisingo khukphang kaham khe sanga nangnai, bukhukni awaj kaham khe sanga nangnai hwnwi rogwi rogo borokno. Hai phano borok bwkha beragwi amano swna sinai hwnwi bwkha beragwi khai hwnkhe hanai. Hai phano ha sakago achai tongba siba hano mwrwk tongba jotono jaga somoigo hwnkha hwnkhe ma thango. Acha, mane o ama hwnma khe sabno ama hwna, nwng khe mane muchajak man, hai khe ba boba hai dosa khe o ama sabno hwn. Nirok ama ni si busiya kho hinde. Ang kisa swbai sikoro sai na gari. Yung lok chini obotar nagwi phaigo ang. Sara prithibi go raja kwmai tongna bole ha saka go. Ha saka raja kwmai tongo? Ha saka go raja kwmagwi tabok gonotontro jug wng tongna bole, montri rokni jug wng tongna bole. Mo twmani hoite tabok hwnkha hinkhe Bisi Durbasa munini sapsagwi mritu logo phaigo, koli juno rosagwi soito juno tobai phainai ang hwnwi. Phiya kok hwnka hinkhe omo sina, mane mutai kwrwi, mutai nwng sina. Mane nini bisingo kobolwi tong phaikha ta. Kobol ya, direct ang Lokhini obotar nai phaigo. Haini je jaga thang phang chabai maya, nungbai maya, rajbuk, kasbuk. Hai phano tini nirokno ogo mai kwrwi, changori kwrwi, khorok dogiri, sorbohara, bastohara khe phunuk tongmani bangwi nirok ano ama hi siniya kho. Tini ang rangchak, risa, kanja hwnkhe ba joto ama, ama hwnwi phaibai phunuk to. Tini nok ho kwrwi ba sibale goino khaisinai mokol chikon bai nugwi i gosi phu hai phu hwnlai tong hako. Acha, ama hwnkhe Nwng ano biswas khaiwi ama hwnwi khailangkha ang nono biswarupi rup phunuk rwmago. 108 jon biswarupi rup nokhanai ang hwnwi phunuk rwmago. Nwng ani oro baithang sorosori phaidi. Ang jotono ha sakani no phunuk bo tongo. Nwng aswk te mutai nai khe Tripura hasteo kwbangma ruk suk. Tripura hasteo jwngjal birman wngwi tongo. Tini nwng mutai hwnka khe tangwi omno nwng tini khalai maliya. Nwng Tripura sar mai ma chaya. Tripura sarok kumuni dophani borok rok bai satok satok khlaijak tongo. Nwng mutai khe nwng tini tamo omno nwng hamri maliya. Nirok hano hajak kha hwnkha hwnkhe tini Santi Lokhi no kobor bano yang khama. Nirok Tripura Sundori no hajagwi tongkha hwnkha hwnkhe tini Santi Lokhi no kobor bano yang lai khama. Buma no sini rok bo kobor swnai tong ble. Buini yaphago pinjra bising chojagwi tong ha ta, so tala rojak pola pola, pola sini rojagwi tong mano. Udar khai rwnai, mukto khai rwnai hwnma jaga go se. Nirok bukung bara dol se ano ba ninda hinsa rogwi kobor swnai tong ble, sukal swnai tong ble, bebosa khai tong ble. Ang bebosa khai nai ya, je jaga thang pang ras bu kas bu su sa pe me ya, me bu me ya. Tabuk to hamya sanai kwbangma nwng bakhe saima kha nono to bui baksa bisas khai tongo. Bwskang phaigani no se ang naisok si tongo ani.